Маршалла ду шуьга, хьоме дешархой. ХӀора дийнахь Ӏилмане кхийдаш, дешар тӀехь кхиамаш бохуш, вешан меттан исбаьхьалла толлуш, цуьнан бух боцчу кӀоргене кхача некъ бан хьовса деза вай. Иза хӀора а дешархочун декхар ду аьлла а хета суна. Вешан ненан мотт буьйцуш, дешнаш хуьттуш, царна юккъехь уьйр латтош долчу декъах лаьцна дийцира вай хьалхарчу урокехь. Иза дешдӀахье ю. ДешдӀахьенийн нийса язъяр ю вай таханлера урокан тема. ГӀуллакхан къамелан дакъойх цхьа дакъа ду дешдӀахье. Цо цӀердешан, билгалдешан, терахьдешан, цӀерметдешан кхечу дашца йолу юкъаметтиг гойту. Шеца уьйр йолчу дашна тӀехьа а лаьтта. ДешдӀахьенийн тайпанаш а девзина вайна хьалхарчу урокехь. Уьш ду: меттиган, хенан, даран-суьртан, Ӏалашонан, юкъаметтигаллин. Хи тӀе йоьду хаза йоӀ а гина, цуьнга вистхилла ойла хьаьвзира Лечин. Цул тӀаьхьа барт ца хуьлуш дикка зама елира. Цуьнан дуьхьа шен са а дӀадала кийча вара иза. Церан юьртара дуьйна гӀаш цӀа вахара воккха стаг. Хи тӀе меттиган дешдӀахье ю, цул тӀаьхьа хенан дешдӀахье ю, цуьнан дуьхьа Ӏалашонан, юьртара дуьйна юкъаметтигаллин. ДешдӀахьенаш дешнех къаьстина язйо. Нохчийн маттахь цхьацца йолу дешдӀахьенаш а, дешхьалхенаш а цхьатера ю. Уьш вовшех къасто хаа деза. Уьш къасталур ю предложенехь церан уьйр муьлхачу дашца ю хьаьжжина. Лам тӀехь хӀинца а гуш дара баххьашкахь Ӏуьлло. Оцу предложенехь лам бохучу цӀердешца уьйр ю дешдӀахьенан. Хазачунна тӀехь сацийра цо шен бӀаьрг. Оцу предложенехь хазачунна бохучу лааме билгалдашца уьйр ю тӀехь бохучу дешдӀахьенан. БархӀанна тӀе исс тоьхча 17 хир ду. Уьйр ю бархӀанна бохучу терахьдашца. Цунна юххе а вахана цхьаъ дуьйцуш воллура Адам. Уьйр ю цунна бохучу цӀерметдашца. Нагахь дешдӀахьенан шена тӀаьхьа догӀучу хандашца уьйр елахь, иза дешхьалхе ю. Дешхьалхе хандашнашца цхьаьна язйо. Масала, хьеший шина гонах охьахевшира. Охьа дешхьалхе ю. БӀаьсте тӀекхечира адамийн дегнаш айдеш. ТӀе дешхьалхе ю. Хьалхаваьлла вогӀург болар лагӀ ца деш вогӀура. Хьалха дешхьалхе ю. Нагахь дешхьалхе хандашна тӀехьа нислахь, иза дешдӀахье санна къаьстина язйо, царах дешдӀахьенаш хуьлу. Масала, схьавола, вола, схьа. Хьалавала, вала, хьала. ТӀехила, хила, тӀе. Охьахаа, хаа, охьа. ТӀехӀотта, хӀотта, тӀаьхьа. Схьа, хьала, тӀе, охьа, тӀаьхьа — уьш дешхьалхенаш ю, уьш къаьстина а язйо. ДешдӀахьенаш Ӏаморехь а, нийса язъярехь а халонаш хила тарло, цундела царах кхетам луш, масаллина далор ду вай дешнийн цхьаьнакхетарш. Хи чухула лела, тхов тӀаьхьа Ӏуьллу, воккхачунна тӀе вахара, шинна хьалха лаьтта, пеша кӀел тесна. Тидаме эца дешдӀахьенаш къаьстина язъеш хилар. Хаттарш хӀиттор ду вай оцу дешнийн цхьаьнакхетаршна. ХӀинца коьрта ду хандашна тӀера луш долу хаттарна жоп шина а даше далийтар. Иштта хаттар хӀоттадо дешдӀахьенна тӀера вукху къамелан дакъошка а. Лела мичахула? Хи чухула. Стенна чухула? Хи чухула. Ӏуьллу мичахь? Тхов тӀехь. Стенна тӀехь? Тхов тӀехь. Вахара мича? Воккхачунна тӀе. Хьанна тӀе? Воккхачунна тӀе. Лаьтта мичахь? Шинна хьалха. Хьалха. Хьанна хьалха? Шинна хьалха. ДешдӀахьенийн нийса яздарх долу хаарш тӀетӀахдеш цхьа тӀедиллар кхочушдийр ду вай. ХӀокху кицанашкара дешдӀахьенаш билгалъяха а хьовсур ду вай. Гу тӀера чухьаьжначунна ша лекха хета. Ахчано Ӏай-Башлам тӀехь паста караяйтина. ТӀера, тӀехь дешдӀахьенаш ю. ДешдӀахье дашна тӀехьа латтахь а, жима дакъа делахь а, цо дешнаш вовшаххуттуш, церан уьйраш латтош беш берг боккха болх бу. Вай шуна дийцира дешдӀахьенийн нийса язъярх а, уьш предложенехь шайца уьйр йолчу дешнашка хьаьжжина къаьстина а, цхьаьна а яздарх лаьцна. Цу тӀехь вайн урок чекхйолу. Шун Ӏодика йойла, марша Ӏойла шу.